Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dipa Rahma Yuliani dari kelas 11 MIPA 3. Di sini saya akan menjelaskan fungsi-fungsi dari sel hewan. Kesatu, ada ribosom berfungsi sebagai salah satu organ yang menyangkut proses penyusunan protein yang berada di dalam satu sel. Kedua, retikulum endoplasma kasar berfungsi untuk membuat protein sehingga dapat digunakan sel. Ketiga, nukleus berfungsi mengendalikan metabolisme sel. Keempat, nukleus berfungsi mensintesis proses perakitan ribosom. Kelima, kromatin berfungsi mengemas molekul DNA yang panjang menjadi struktur yang lebih padat. Keenam, badan Golgi berfungsi membentuk kantung vesikula untuk sekresi. Ketujuh, vesikel Golgi berfungsi menyatu dengan membran sel lain untuk menjalankan peran. Kedelapan, sitoplasma berfungsi tempat penyimpanan bahan kimia sel penting bagi metabolisme sel. Kesembilan, ada vakuola berfungsi mempertahankan tekanan turgor atau penyimpanan produk metabolik. Kesepuluh, peroksisom berfungsi menjaga keseimbangan metabolisme dan detoksifikasi. Ibu, aku bisanya cuma 10. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.